Pamfidor degen дәріда имидоклоприт деп жазып қояды. 20% деп қойған. 500-500. Анан дағы ұшыл еле имидоклоприт бар. Гауча, тауча. Бұл да 70 деп жазып қойған. Тәсір баяғы перетироид тойына кірген ұшыл неме өлтіреді де өзі негізі. Ұшыл да, ұның аты бұл. Бұл деген 20 деген болса, 1 литр болса, 200 грамы имидоклоприт, 800 грамы фирманың сыры қысқасы. Бұл еш нәрсе құрт тиям өлтірбейді. Башқа бір нәрсе неме қылбайды. Просто ұшыл имидоклоприт ошо құртты өлтіріп, ошол суық мезгілде сақталып тұрғыш үшін 800 грамм бір қошылмай қошады. Бұл секрет фирмы. Әрбір фирманың өзінің секреті болады. Имидоклоприттің формуласы бар да. Бұны химиктер тауып, любой жерде жасап алады. Бұны жасай береді, мынаны жасай әлбетті ұшан үшін баяғы дәріні, конфидорды есептелуі өлі несе жаза, шығарады, есептелуі өлі фирмалар